Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script. You are going to study the new lesson. The topic it talk about there is, there are, there is, there are, there is, there are, me. Now I would like to talk more about the picture on the right hand, like I am pointing now. There is, there are, there is singular. Example, there is one bed, there is one bed. There are plural, there are two beds, there are two beds. Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail of this lesson. After that, practice by yourself as much as you can and make your understanding by yourself. Let us go. First of all, we are going to talk about there is, me. Let's see the sentence first. First sentence. There is a lamp in the living room. There is a lamp in the living room. มีโคมไฟอยู่ในห้องรับแขก มีโคมไฟอยู่ในห้องรับแขก Next sentence number 2. There is no sofa in the living room. There is no sofa in the living room. บ่มีโซฟาอยู่ในห้องรับแขก บ่มีโซฟาอยู่ในห้องรับแขก Next, let us see sentence number 3. There is not a table in the kitchen. There is not a table in the kitchen. บ่มีโต๊ะอยู่ในเรือนครัว บ่มีโต๊ะอยู่ในเรือนครัว Next, continue to see sentence number 4. There is a television in the living room. There is a television in the living room. มีโทรทัศน์อยู่ในห้องรับแขก มีโทรทัศน์อยู่ในห้องรับแขก Move on to see sentence number 5. There is no stove in the kitchen. There is no stove in the kitchen. บ่มีเตาไฟอยู่ในเรือนครัว บ่มีเตาไฟอยู่ในเรือนครัว Move on to see sentence number 6. There is not a chair in the yard. There is not a chair in the yard. บ่มีตังเก้าอี้อยู่ในเดินบ้าน บ่มีตังเก้าอี้อยู่ในเดินบ้าน Next, let us see sentence number 7. There is a bookcase in the living room. There is a bookcase in the living room. มีตู้ใส่ปื้มอยู่ในห้องรับแขก มีตู้ใส่ปื้มอยู่ในห้องรับแขก Next, continue to see sentence number 8. There is a mirror in the bedroom. There is a mirror in the bedroom. มีแว่นอยู่ในห้องนอน มีแว่นอยู่ในห้องนอน Continue to see sentence number 9. There is no table in the living room. There is no table in the living room. บ่มีโต๊ะอยู่ในห้องรับแขก บ่มีโต๊ะอยู่ในห้องรับแขก Next, let us see sentence number 10. There is not a rug in the kitchen. There is not a rug in the kitchen. บ่มีผ้าพรมอยู่ในเรือนครัว บ่มีผ้าพรมอยู่ในเรือนครัว Next, let us see and talk about the there are, me. There are, we talk about the plural. So there is, we talk about only one. Talk about the singular. So let us see the detail of there are sentences. Let's go.
Sentence number 1. There are some chairs in the yard. There are some chairs in the yard. มีเก้าอี้จำนวนหนึ่งอยู่เดินบ้าน มีเก้าอี้จำนวนหนึ่งอยู่เดินบ้าน Next, let us see sentence number 2. There are no curtains in the living room. There are no curtains in the living room. บ่มีผ้าม่านอยู่ในห้องรับแขก บ่มีผ้ากั้งอยู่ในห้องรับแขก Continue to see sentence number 3. There are some lamps in the bedroom. There are some lamps in the bedroom. มีโคมไฟจำนวนหนึ่งในห้องนอน มีโคมไฟจำนวนหนึ่งในห้องนอน Continue to see sentence number 4. There are no rugs in the living room. There are no rugs in the living room. บ่มีผ้าผมอยู่ในห้องรับแขก บ่มีผ้าผมอยู่ในห้องรับแขก Continue to see sentence number 5. There are not any mirrors in the bedroom. There are not any mirrors in the bedroom. บ่มีแหวนอยู่ในห้องนอน บ่มีแหวนอยู่ในห้องนอน Next, continue to see sentence number 6. There are some books in the living room. There are some books in the living room. มีปื้มจำนวนหนึ่งในห้องรับแขก มีปื้มจำนวนหนึ่งในห้องรับแขก Continue to see sentence number 7. There are no pictures in the kitchen. There are no pictures in the kitchen. บ่มีรูปภาพอยู่ในเรือนครัว บ่มีรูปภาพอยู่ในเรือนครัว Next, let us see sentence number 8. There are not any refrigerator in the kitchen. There are not any refrigerator in the kitchen. บ่มีตู้เย็นอยู่ในเรือนครัว บ่มีตู้เย็นอยู่ในเรือนครัว Next, continue to see sentence number 9. There are some pens in the bedroom. There are some pens in the bedroom. มีปากกาจำนวนหนึ่งในห้องนอน มีปากกาจำนวนหนึ่งในห้องนอน Next, let us see sentence number 10. There are no coffee tables in the living room. There are no coffee tables in the living room. บ่มีโต๊ะกาแฟอยู่ในห้องรับแขก บ่มีโต๊ะกาแฟอยู่ในห้องรับแขก This video, this script break here. You the new video, the new lesson. Thank you very much for all of you have subscribed all of my videos on YouTube page, Messenger, Facebook, especially for WhatsApp to encourage me create the new video, the new lesson for you. Many thanks again.